Иза доккха тасбихь ду шуна. Йоккха тасбихь ю иза, иза ош нагахь санна шайн сезагахь Ӏамадой? Валлахи, биллахи, цецваргва хьуна Дала кхунна къематдийнахь дан долуш дола дика. Нагахь санна хьан кхечо иза Ӏамадой хьайн берашна? Цецваргва хьо, иза цо кхечунна хьехий, иза цо мел олучу хенахь хьуна мел язбу хьуна, иза цо дийна. Ӏан Джувайрия, радияллаху Ӏанха, пайхамаран хӀусамнана Джувайрия. Цунах дуьйцу, анна набийя, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хараджа мин Ӏиндиха букратан, Ӏуьйранна пайхамар, иза цӀа йолуш, иза йолчуьра цуьнан хӀусамера араваьлла цхьа гӀуллакхе вахара. Хьина салла субхьа, шен Ӏуьйра ламаз де ваьлча, пайхамар араваьлла цхьа гӀуллакхе вахара, ва хӀия фи масджидиха, а иза шен ягӀача, шен ламаз даьча, шен Дела хьохавеш яра, Ӏахайна яхаш. Сумма раджаӀа баӀда ан адхьа, малх лакхабаьнначул тӀаьхьа чувеара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ва хӀия джалисатун, иза тхьовра санна Ӏахайна ягӀара. Факъала: «Ма зилти Ӏалал хьали ллати фаракътуки Ӏалайха». Тхьовра со дӀаводучу хенахь ханначу хьал тӀехь иштта хьайн Дела хьохавеш ягӀаш ю хьо. Хьан хатта еций хьо, хӀинца Дела хьохавеш ягӀа хьо, элира пайхамаро. НаӀам, ягӀа со, аьлла, элира. Хьан хатта яц со, хьо араваьлча Дела хьохавеш ягӀа, сайн ламаз айса даьчу метте. Къала ан-набийю, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамаро элира йоху: «Лакъад къулту баӀдаки арбаӀа калиматин». Вай шиъ дӀакъаьстачул тӀаьхьа, со узур араваьнначул тӀаьхьа, диъ дош элира ас, аьнна пайхамаро ди. Саласа марратин, аша диъ дош кхозза элира ас, кхозза повторить дира ас, элира пайхамаро ди. Лав вузинат бима къулти мунзул йовми, тахана дийнахь, тхьовра Ӏуьйранна денна хьан хӀинца хьан кхаччалца Ӏа мел аьнна долуш до зикр ди, Ӏа Дела мел хьохур. Иза е, ас аьнна долуш до диъ дош е, кхозза дистача, изача. Ла вазанатхунна, иза аз аьннар совдаддар. Цо дуккха хӀума аьнна ди, валла кӀед ца луш, мотт соццу беш. А пайхамаро диъ дош ма аьнна дац. Иштта цул дуккха деза хӀу дара аз аьнна диъ дош аьнна, аьнна пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Фу дара уьш? Субханаллахи ва бихьамдихи, Ӏадада халкъихи, ва рида нафсихи, ва зината Ӏаршихи, ва мидада калиматихи. Диъ дош яра. Субханаллахи ва бихьамдихи, Ӏадада халкъихи, ва рида нафсихи, ва зината Ӏаршихи, ва мидада калиматихи. Боккха болх бу шуна. Валлахи, бакъ. Ас Ӏомаде деза чӀогӀа де. ЧӀогӀа дехар ду ас шуьга, ас Ӏомаде. Тахана сарле Ӏомаде дийша ас. Давай Ӏомаде вайне, Дела дуьхьа. Ӏомаде де аьнна чӀогӀа е вайне. ХӀаране вашта. ВӀаштӀехь мел долу. Тахана сарлехьа, ас тасбихь дагахь Ӏомаде ду ас. Я, ас ца дой де, Дела дуьхьа. Ас Ӏома ца дой. Дала даа хӀума латтадо, Дала вайна дика мел до хӀума латтадо, Дала леладо вай, Дала доккха дукха хӀумаш ма ду вайна Дала деш. Ас Ӏомаде дац аз, мишта Ӏомаде дац? Дела дуьхьа, хьо кхеллачу АллахӀ дуьхьа е, субханаллахи ва бихьамдихи, Ӏадада халкъихи, цуьнан халкъ борам, Дала хьан мел кхеллачу хӀуман борам, ва рида нафсихи, иза дена реза хилар борам, кхетий хьо, АллахӀ, ва зината Ӏаршихи, цуьнан де Ӏарш борам. Иштта, ва мидада калиматихи, АллахӀ дешай, валла дина дӀаязде дада доцуш, шек кхочур дара АллахӀ дешай дӀаязде хьо валлехь. Цара борам аззал дена, везан Дела, хьо цӀена ву ас, хьуна тасбихь ду ас, субханаллахӀ, валла ас яхьа деза. Ал, субханаллахи ва бихьамдихи, Ӏадада халкъихи, ва рида нафсихи, ва зината Ӏаршихи, ва мидада калиматихи, ахраджаху Муслимун, Муслиму дийца хьадис.